Pimpinan, assalamualaikum. Pimpinan, saudara-saudara, duduk. Waktu diminta tanda tangan sepakat untuk perolehan di kecamatan, kami kan tidak sepakat, ya kan? Ya. Di situ kami ada bukti atau ada data itu tidak sesuai. Bukan kami ini mengada-ngada. Bukti C1 kami ini kuat. Ini bukan C1 abal-abal ini. Jadi kita, ya mohon maaf, kita kan juga punya hitung-hitung. Ini asli ini, bukan palsu. Kok bisa suara Prabowo itu hilang? Baik, terima kasih. Sebelumnya mohon maaf jika saya saksi 02 mengganggu atau menghambat jalannya rekapitulasi ini. Cuma ini sangat penting sekali. Saya akan singkat. Intinya saya tidak sepakat dengan perolehan yang telah ditetapkan oleh BPK dan KPU. Saya minta penjelasan karena saya punya bukti C1. Jumlahnya tidak sesuai. Suara 02 dirampok. Tuh, tolong dikembalikan. Kalau tidak dikembalikan, jangan harap bisa selesai. Udah gitu aja. Ini hak kami, hak 02, hak kami ini Prabowo ini. Kami tidak rela, kami akan tetap ada di barisan ulama Kiai Pak Habibie. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Manapun tidak akan rela kami dibuang begitu saja. Ya, sudah ya, terima kasih. Memposting seperti itu. Saya minta kepada Bawaslu hadir dulu. Dia tidak bisa memberi keputusan secara sendiri-sendiri, tidak bisa. Mohon maaf. Kami punya aturan lain. Ini adalah aturan kolegial, sama dengan kami. Ini aturan kolegial. Dia tidak bisa mempunyai keputusan sendiri. Saya minta kepada Bawaslu hadir. Ya. Kami yakin kalau ketua Bawaslu hadir di sini akan merekomendasikan penghitungan C1. Yakin kami. Kenapa? Kami tidak banyak kok, hanya sedikit yang dituntut. Kembalikan dikit ini. Kami sudah buktikan semua. Tidak semua kami bukti. Ya, saya minta tolong sekarang kepada Bawaslu hadirkan di sini. Karena keputusan ini adalah keputusan main-main. Terima kasih. Intinya, saya sebelum ini selesai. Sebelum ini selesai sekarang, tidak ada harus ke provinsi, harus ke pusat, dan perlu. Saya perlu sekarang harus diselesaikan. Minta saya ketua Bawaslu hadir mas, ya. Karena ini adalah keputusan kolektif kolegial. Sama dengan saudara, saudara ada ketuanya. Ketua yang akan memberi keputusan, bukan anggota yang memberi keputusan. Setelah melalui musyawarah mufakat, ya. Tidak boleh ada ngomong seperti itu. Kita juga punya aturan baik, ya. Ketuanya maaf, kami keras di sini bukan main-main mas, ya. Bukan main-main. Ini menyangkut negara. Ini menyangkut negara. Terus terang. Ada satu yang dimiliki oleh saksi. Pembandingnya ada satu yang dimiliki oleh saksi. Tetap kalah kita. Oke. Begini. Mana? Mic. Mana mic. Tadi dulu. Mic mana mic? Jangan dibawa ke meja saksi, Pak. Saya ngambil mic. Ya. Ini tolong mana bebas soal ini ya. Mari kita bukan sama-sama ya. Oke ya. Oke. Ini menunjukkan ya. Pak, biar petugas saja. Nanti. Halo, 11. Ya. Ya ini ya. Oke. Biar fair sama ya. Agak jauh. Kami di sini terima ya. Ini kalau sudah kita tentukan. Ya, satu plano itu adalah hasil di tingkat kecamatan. Oke, Pak.
apakah dibenarkan secara hukum ada coretan-coretan seperti ini? Saya tanya kepada saudara komisioner, apa dibenarkan ada coretan-coretan rumah angka di tiap TPS? Dicek saja angka, Ya. Kita oke, saya terima kesesuaiannya. Pertanyaan saya adalah, apakah dibenarkan ada coretan di TPS? Apa di angka ada coretan itu dibenarkan apa tidak secara hukum? Saya tanya. Ada coretan rumah angka. Ini saya kira maaf. Ya, ini 1033, sekarang berubah 1032. Ya, ini dari 14 menjadi 1651. Ya, oke. Ini ya, dari 14 menjadi 1651. Ya, ini dari 1023 menjadi 1032. Ya, Pak, sudah dijelaskan ya. Jadi yang buka satunya. bahwa kepada yang tidak berkepentingan untuk Berkepentingan semua ini, Pak. Ya, berkepentingan. Masalah negara ini. Masalah negara. DPR dia, ketua DPRD. Sampai KPU itu ke sini biar saya tahu. Iya, biar tahu mana memang anu. Enggak apa-apa. Mari ya. Jangan beda berkepentingan. Kami ini semua berkepentingan. Betul. Ini partai KPU pengusung. tolong ke sini biar tahu kalau kami berkepentingan. Allahu Akbar. Ya, jadi secara hukum kami bisa pastikan ini batal demi hukum. Ya, saya pastikan itu pertama. Yang kedua adalah tanda tangan tidak ada. Ya, yang ketiga adalah pernyataan dari PPK itu menyatakan mari kita selesaikan di tingkat kabupaten. Ternyata kabupaten mengembalikan lagi kepada tingkat kecamatan. Ini permainan apa? Ini permainan apa? Lempar bola. Permainan lempar bola. Permainan sudah tidak sehat. Ya sudah ya. Ini sudah tidak sehat. Ya. Jadi kalau kami boleh berdebat, lebih baik kita membuka C1. Inilah asas keadilan kami akan menjawab. Allahu Akbar. Buka C1, setuju. Buka C1 ya. Buka C1 ya. Buka C1 ya. Bapak harus tahu bahwa bagaimana kemudian tentang teori pembuktian itu sesuatu yang bisa menjadi petunjuk itu bisa menjadi tujuan utama untuk bisa membuktikan sesuatu yang dianggap salah atau Betul. benar. Betul. Buka C1. Kemudian ada dia 1 dan lain sebagainya. Baca lagi aturan-aturan. Buka C1-nya. Kalau perlu hitung ulang. Buka C1 kalau perlu hitung ulang. Buka kotak suara kalau perlu. Ya sudah. Mohon maaf, saya bicara dengan Bawaslu bukan dengan Anda ya. karena sampai menyampaikan tidak. Bawaslu, apakah coretan itu sah secara hukum? Pertanyaan saya itu. Ya, Itu apa yang minta saya ketua Bawaslu hadir Mas? Ya, bahwa ini adalah keputusan kolektif kolegial. Sama dengan saudara, saudara ada ketuanya. Ketua yang akan memberi keputusan, bukan anggota yang memberi keputusan. Setelah melalui musyawarah mufakat, ya, tidak boleh Anda ngomong seperti itu. Kita juga punya aturan baik. Ya, ketuanya maaf. Kami keras di sini bukan main-main Mas ya. Bukan main-main. Ini menyangkut negara. Ini menyangkut negara. Terus terang. Kondisi Pak Bawaslu. Saya mau tanya tingkatan selanjutnya itu di mana? Setelah ngisi DB2. Saya mau tanya. Tingkatan selanjutnya bisa dilakukan perbaikan di tingkat provinsi maupun Oku. Ya. Partai pengusung 02. Ketua KPU sebenarnya persoalan ini persoalan di bawah yang harus diselesaikan cepat. Cuma persoalannya BPK-nya tidak cerdas. BPK-nya tidak cerdas. Kenapa pada saat ada protes dari paslon 02 ini, itu kok dibiarkan dilempar ke sini, bukan dibuka C1 planonya, gitu loh. Harus dibuka C1 plano itu baru terselesaikan di bawah. Persoalannya ini, gitu loh. Jadi ini paslon 02 minta C1 plano itu juga dibuka. Seperti itu Pak, kami tidak bisa lebih dari. Berarti untuk
Ya. Begini, mohon Jadi kalau Anda diuntungkan ya dia pastinya seperti itu, bro. Baik para hadirin sekalian yang kami hormati. Wartawan. Wartawan mana wartawanmu? Ini. Wartawan apa? Jangan nanti kamu. Siap.